России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи февральла 28-ибил жумягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистан Республикали 50 миллион къуруш арцла кайсути сари. Илди Россияла боксла шайчибси федерацияли республикализибси боксла шайчибси спорт гьалабяхӀ башахъес багьандан арц декӀардирути сари. Илди харжанас Россияла бурибти тренерти Нурим-Паша ТӀалибовлизи ва Рашидбек ГӀяхӀмадовлизи гьариллизи 25 миллион хӀясибли дедили сари. Дагъистаннизиб азадли мушулбашнила шайчибси Россияла чемпионат дурабуркӀуси саби. Ил бетурхуси саби Каспийсклизиб июньна 23-личибад июньна 29-личи бикайчи. Иличила балахъули саби республикала спортла шайчибси министерствола пресс-службали. БекӀлибиубсигъуна азадли мушулбашнила старт кьабулбируси саби ГӀяли ГӀялиевла уличилси спортла кӀялгӀяли. Республикализиб гьалабла Россияла чемпионат бетерхурсири 2015-ибил дуслизиб. Дагъистанна бекӀ Сергей Меликовли дураберкӀибси Советла заседаниеличир республика стратегиялашал гьалабяхӀ башнила ва регионнизир миллатла проектуни дурадуркӀнила шайчирти масъулти хӀердарибтири. Илди-ургар бегӀлара мягӀничебсилизи халбариб мер-мусала дазурби кадизахънила шайчибси суал. Ванзурбала шайчирти суалти арзниличибли регионнизирти экономикалашалти масъулти ирзнила тяхӀяр къулайбирар ва миллатла проектуни гӀямрулизир детурхахънила шайчирти масъултира арзес имканбикӀур. Гьаман инвесторти регионтази башес дигахъули хӀебирар, сенахӀенну ванзаличил дархдасунти дахъал гьалабизуни дирухӀели, викӀи республикала руководитель Сергей Меликов. Дагъистан Республикализиб 2023-ибил дуслизиб Каспи урхьулизирад дурцес асубируси кутум журала бялихъунала кьадар 34 тонна хӀясибли кабизахъурли саби. Иличила багьахъур правительствола председатель ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли бялихъуни дурцнила масъултас хасбарибси заседаниеличиб. Илини бурни хӀясибли, илцадла бялихъунала кьадар лебил Россияла гӀилмула хӀялумцӀнила бялихъунала хозяйствола ва океанографияла институтли кабизахъурси саби, Каспи урхьулизир бялихъуни камхӀедиэсли. 2022-ибил дуслизир 33 тонна дуцибтири. Бялихъуни дурцнилизир дузути 12 предприятие ва предпринимательтира лебти саби. Илдани чус кадизахъурти мераначир бялихъуни дурцути сари. Дагъистаннизи МяхӀячкъала-Каспийск шагьурти-ургабси маршрут хӀясибли дашахъес 30 автобус тӀалабдарили дирар. Илдани гьар бархӀи илди шагьуртазибад хӀянчиличи ва хъули башути адамтас кункдеш алкӀахъу. Илди гъамси заманализир Дагъистаннизи даахъили дирар. Red Wing авиакомпанияли кьасбарили саби сунела МяхӀячкъалализибси базовый аэропортлизибад Тель-Авивлизи урцес. Ила самолетуни урцути сари жумягӀлис кӀина, 100 адамлис мерличилти SSG 100 журала лайнертачир. Цаибил рейс бетерхурсири февральла 15-личиб арбякь бархӀи, МяхӀячкъала — Тель-Авив рейс хӀясибли. Февральла 29-личибад бехӀбихьили биалли, самолетуни Израильла тахшагьарлизи жумягӀли кӀина урцес дехӀдирхьути сари, арбякь бархӀи ва жумягӀ бархӀи. МяхӀячкъалала «Газпром газораспределение» компанияли балахъни хӀясибли, МяхӀячкъалализи кабурхуси Красноармейск посёлоклизиб, Учхоз районнизиб ва Шамхаллизиб заманалис газ тӀашаили бирар. Компанияла хӀянчизартани бурни хӀясибли, ремонтла хӀянчи дурадуркӀухӀели, адамтас урехи хӀебиахъес багьандан, февральла 21-личибад сягӀят 10-личиб газ тӀашаили бирар. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. ИшбархӀи Белоруссияла президент Александр Лукашенко бузерила архӀяла дазурбазив Москвализи ваиб. Илини Россияла президент Владимир Путинничил ихтилатуни дурадуркӀу. Илдачир кӀелра узити улкала бархбузнила шайчирти аргъбаибти масъултира хӀердирути сари. Илди-ургар экономикала, энергетикала, социальный бяхӀчибизла ва вачарла бархбасунира дархли. Президент Александр Лукашенкони Москвализи вакӀес гьалаб, сунела улкализиб, Белоруссиялизиб, пресс-конференция дураберкӀибсири Белоруссияла ва дурала улкнала журналистунас. Илди-ургаб Россияла, США-ла, Великобританияла, Австрияла, Францияла, Саудовская Аравияла, Катарла, Азербайжанна ва Японияла улкнала журналистунира лебри. Илкьяйдали «Мир» телерадиокомпаниялис. Россияла премьер-министр Михаил Мишустинни «Газпром» 30 дус биъниличил бархбасахъи мубаракбариб. Илини бурни хӀясибли, компанияли пачалихъла газла концернличибад бехӀбихьили, халаси транснациональный корпорацияличи шурбухъун. УркӀи-уркӀилабад «Газпромла» хӀянчизарти мубаракбирулра. Илди дусмазиб хӀушани халаси гьуни ахъира. Концернла хӀянчизартани Россиялизи ва дурала улкнази газ биахъули бузули саби. Ахъси даражаличир чучи хъарти хӀянчи дирниличибли сагати проектуни дурадуркӀес ва Ямалличир, Восточный Сибирьлизир ва Дальний Востоклизир сагати мягӀдунти гьаргдиресра бархли имканбикӀули саби, викӀи Россияла премьер-министр Михаил Мишустин. Россияла финансунала министерствола бекӀ Антон Силуановли бурни хӀясибли, улкализир 2023-ибил дусла бюджетлизи кадерхурти лерилра чеаслуми дурадеркӀили дирар. Илини буриб, социальный бяхӀчибизла чеаслуми цаибси яргализир детурхахъути сари или, ва илди дурадеркӀес хӀедиэсти сегъуналра сабабти агара. Нушани чеасибти бюджетла планти дурадеркӀес сурсатуни даарила кьадар лерти сари. Федеральный бюджетличила хӀукму хӀясибли, 2023-ибил дуслизиб ва план хӀясибли 2022-2025 ибти дусмазиб бюджетла камси дефицит бирар. 2023-ибил дуслизиб 2 процентла кьадар, 2022-ибил дуслизиб 1,4 процентла кьадар, 2025-ибил дуслизиб 0,6 процентла кьадарличи камбирар, викӀи финансунала министерствола бекӀ Антон Силуанов. США-ли Россия Киевли Крымлис бяхъ чейгахъу или урухбирули саби, чула мурадуначи баэс багьандан, буриб Крымла шайчивадси сенатор Сергей Цековли. США-ли Украиналичи гужбирули саби, илди Крымличи къаршили кайэс багьандан. Цековли бурни хӀясибли, Крым байхъу островличи бусягӀятра беспилотникунала кумекличибли гьужумти дурадуркӀули саби. Сенаторла гъай хӀясибли, Крымлис Украинала шайчибад урехи акӀалли, жаваб дебали кьяркьсили бирар. США-ли ва Южная Кореяли дявила ученияби дягӀудиралли, Кореяла Республикали гьаб-убхӀебиубси цӀакьси жаваб бедлугниличила балахъули саби Северная Кореяла телеграфла агентстволи. Гьаларван, Южная Кореяла ва США-ла оборонала министертала ургар январь базличир детерхурти ихтилатуназир вягӀда барибсири цахӀнарти дявила ученияби имцӀадирниличила ва разведкала баянти дехӀсурдирниличила. Илкьяйдали Японияла улкаличил дарх хӀябалра улкала ихтилатуни дурадеркӀесра. США-ли ва Южная Кореяли ишдуслизир 20-цад цахӀнарти ученияби дурадеркӀес кьасбарили саби. Иличибли Кореяла полуостров ва регионнизибси аги-кьяйда паргъатагарсили бирар, бурули саби Кореяла Республикала дурулухънала къуллукъунала шайчибси министерстволи. Австрияла политикли Запад Россияличилси даршудешличи гьуни абхьахъес жибариб. Россияличилси даршудешличи цаибил ганз Западли кацӀес гӀягӀнибиркур, рикӀар Австрияла политик Сахра Вахенгнехт. Илини 2020-ибил дуслизиб НАТО-ла 2000 солдат Украинализи бархьниличира гӀяйиббариб. Илкьяйдали Вашингтонна ва Киевла цӀудара урхьуличир дурадуркӀути учениябира дархли. СМИ-бани иш базлизиб лукӀулири, Украинали ва илала бархкьябанира ООН-на Генеральная Ассамблеялизи резолюция хӀядурбарили, гъамси заманализиб даршути ихтилатуни дурадуркӀни чараагарси биъниличила. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.